Bus ni manwi nawi khibiwi kaisa mwtai gana ni nawi o tabuk ya jaga thepawi ri rohor phiro ta je bus rwnai no. Iko. O poito mwtai tongo lekhe maliya to norok lekhe nai sidi video o. So hello friends, hingke norok bai taisa tini video kwtal o malai phika, hingke tini video khe norok thumbnail ya title nugwi sai mankha na boti video nai. Ang tini Khoyepur thanai, hingke Kharchi puja, mane mwtai kotor choli tongo, hingke ah jaga nainai, hingke nongno phunuknai tamung tamung, hingke norok jotono paithak jora video nai tongdi, hingke hari direct moto vlog o thangnai sin. So friends, tabuk khe Dongmali o sokphaijak, hingke Dongmali twi direct thanai Khoyepur o, hingke naitong norok se. Hingke finally tabuk main road o hapaikha, hingke norok bo naitongdi video no, chwng tabuk Dosram ni nokho dorop, hingke tabuk thang tongo chwng yang Mohanpur Rani Bazar twi Khoyepur o. Aswk satung ni satung phai o jaga kisa buphang tola bo oro kisa thanda hai wngsi rw buphang tola ni bagwi. Hingke ah jaga bwsajak borok bang, bwsajak borok bangya. Tobo buini khuk rok khwnamo to motamuti borok bang hwnwi khwnao Kharchi puja o. Hingke tini no first time thangwi nugwi sinai tei bwswk borok bang bo hai wng tam wng wngya. Finally, Kharchi puja malaikha, eko o jaga thik no dogan wngswng joto wngswng chengwi tongkha. Hingke ayang bisingo to teibo kwbangma chwng waisa phuru bo thaichuk bagan thanglai phuru bo aphuru bo swlamwi tonglaio. Eko naidi o jaga thik no dogan rok chengwi tongbaikha yang yang. No entry hinwi swijak ulo se. ওইখানে পার্কিং, ওইখানে পার্কিং। এখানে বাইকটার দাম কত? Parking. Hingke parking o bike dai sinai, hingke o jaga no parking khaimani 30 taka pho, eko o jaga. Ai, ai. Ko o jaga parking khai sinai. Hingke parking ni rang 30 taka. Parking khalai gana ta. Three. Oro parking khai sinai. Hingke rang rok rwi pai gana ta. So friends, finally tabuk parking khaikha, parking khai tabuk ayang mwtai digi thanai, hingke bridge par ayang se bwla, ayang to bazar tongo, oro parking khaikha, parking khe 30 taka ma khaio, hingke oro je puja, Kharchi puja, 7 din choli na pho. Oro mwtai ni bus rok pailai tongkha, hingke wansa rok tamo hinai, borok no haino pura roromwi no ani dogano phaidi, ani dogano phaidi hinwi chari paina naio, hingke ang khe chai naikha. Hingke kwtwi ba omo ang khaimya tirok mwtai posa rok rwma rok. Hingke oro mwtai rok 7 din cholinai, hingke yang haide si, yang to wansa rok hai solai, hai solai, o ma. Yak romwi solai, phainai phainai, phainai phainai. Hingke ayang twi habwi lainai, hingke ayang o bwswk tamo dogan bang, amo to saimaya kho, habwi ya kho, kwtal hai da. Hingke phone to norok hai. Tamo khe o hai khe ma talango, omo tamo hwn bus da hwn saimaya, tam tam nang nai naidi. Mwtai. Ekta 150? O, ekta 150 pobo. Dogano tam tam manthok o jaga dogan kwbangma yang yang. Hingke chwng je main mwtai ah jaga sogwi kho, hingke satung chini khe himwi tonglai kho. Hingke tam phainai satung. Baithang tongya direct bus bana hinwi thanglai tongkha chwng. Hingke dogan rok kwbangma nai naidi aswk mwswng joto oro Nagadula circus choli nai naidi, ticket ei swijak 80 taka rok hinwi Nagadula o mama. Satung sek sek hai khe ma tongmani bagwi. Pura lama yang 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 pura dogan ma. Khe tai kwcharo bo dogan. So khe finally tabuk o je mwtai rwma jaga sokphaikha, nai naidi borok aswk bangya ta borok kom haino. Khe tabuk chwng oro hablai sinai. Ye wansa rok tamo tam tam khaya bo ang siya. Ye tabuk thanglai sinai ta o jagani. Nai naidi borok bui dogani. Borok haino baksa bini dogano paidi, bini dogano paidi hinwi haino solainai solai bango. Hingke tabuk thangnai mwtai rwma phaising. Mwtai ayang suru bwla ang saimaya, tobo ayang rwna haima tongo. Hingke o jaga bo dogan kwbangma tongo. Tabuk khe yang pura bisingo phaikha mwtai rwma jaga. Hingke baksa eko line rok bachajak nai naidi. Bo line bacha mane mwtai bus rwna bagwi line rok bachai ma tongo. Hingke abo hai ta hingke ang khe to yang bisingo phai sok phaikha hingke o kwbangma haino tam tam nai naidi, norok nukgwi jotono oro hingke ayang pukhiri mane ban bo tongo, hingke ayang ukologo ban, hingke ang khe to yang phaijak. Kolom suka. Twi thas khe tongmala se. So khe yang o mwtai jogolmo khorang bo khwnao. Yang di hamnai gina. Naidi, o jaga o tam bahai rok ang siya tirok kuno. Naina phaijak. Yang rogo bo dukan kwbangma, kayang lama bwkha bo dukan kwbangma. Hwnkhe o jaga kaisa tamani tongo ang siya, hwnkhe iko nai di. Hwnkhe o jaga rok mwtai rw omo ang siya, hwnkhe yang borok bui eng ukulo line o bachai tongo, hwnkhe o jaga mwtai tongo. O jaga no bujok laina, yang bisingo mwtai. Nukhulya kaham khe. Bui bus barokna hinwi ready tongnai rok bwswk bang o jaga o. Hwnkhe nai nai bini bahai khe bus barokna hinwi tongo. Yang ni view nai nai di, o jaga dukan no haino phalnai batasa dukha tiya tiro phalai phal tongo. Yang rogo iko oro tam tam kai simi tam mati rok kai tongo, o jaga bo mwtai tongo. O jaga khe tam mwtai amo ang siya iko, nai nai di norok aro mwtai phulnai phul tongo. Ye o jaga bo mwtai tongo, haiphano tam mwtai abo saimanya kisa gana thangwi nai nai gana. O jaga khe gari choli tongo nahade, tabuk sal kwthang kwthang borok test khai tongo. Gari nahar kaisa choli tongo haino. Oho, yang nai di circus kajaknai rok kwbangma tongo. Oro gari, bike ni show. Tabuk mwtai rwjaknai khulukha, tabuk ta aswk naisik naisigwi nai di oro. Borok bangma nari bus baroknai. Yang bo nai, yang bo. O aro phwnangwi rohorjak. Aro phwnango. Hwnkhe nai di, ayang o kas khe jamung tongo borok, bangma nari. Bus baroknai rok. Hai bus ni manwi nawi khibiwi kaisa mwtai gana ni nawi. O a tabuk ya jaga thepawi ri rohor phiro ta je bus rwnai no. Hwnkhe ayang bo hai kheno khai tongo, nai di. O hai kheno oro mwtai. Nai di o jaga mwtai khulumnai bwswk bang. Yang bo borok kwbangma. Friend, ang to mwtai khulumya hai phano nokno phunukgano ayang o habwi mwtai no phunuknai ta, hwnkhe norok nai tongdi video no. Hwnkhe bui tabuk khulumbai kha, khaising khe haino ma tongmani tabuk khe habai kha ta, hwnkhe phaikha khe habai kha. Bui baksa khulumnai khulum tongo, ang to khulumya hai da. Hwnkhe tobo nokno phunukgano mwtai. Friend, nai nai di, mwtai iko. O poito mwtai tongo, lekhe maliya to, norok lekhe nai twi video o. Tabuk khe ayangni mwtai bus ma digini yang phaikha, jang bazar mane yang dukan kwbangma tongo, nai nai di, yang rogo, ayang rogo bo dukan tongo, haiphano ayang thangliya, nai nai di, manwi dukan bangmani, chwrai rokni wngsong, bwrwi rok wngsong bangmani. Tabuk khe chwng o jani nokhor sinai hinkhe phaikha, hinkhe bengsuka o jaga gurimani himang nai nai di, dipor kiring kiring satung pura mar khe. Tabuk bike parking khaijak ayang thangsinai, hinkhe ayang thangwi tam khai khai nono ekdom sinai. Hinkhe kisa chana rok phano tongo, tiffin khaijak hinkhe naigina ta dukan kaham ma khe chanai. Hinkhe nokno to aswk kaham khe phunukmaya to je phunukma khe phunuk tongo hinkhe ading direct thangya. So friends, tabuk chwng oro kisa tiffin khainani dukano haphaikha, aske leng subai ayang tei himma phaimani. Hinkhe tiffin khaigena ampai norai ma sina. Point bike, ari pura satungo jak jak tung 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 sugana. Phabar ma kari gani bono satung. So, khe friends, tabuk chwng thanglai sinai direct nogo, hwnkhe tamni khe satung bo onek tung sukha, abagwi koloma mar wng sukha. O ma, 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 ma. Satung rogo phaijaknai amtwi kharchi puja rogo. Aswk kolomo, aswk kolomo. Norok bo jodi no phaina muchungkha khe, kisa sal thanda haio phaidi. Tamni khe onek satung onek. Oma borok jodi no satung soimaya khe lengwi rok thang paiben. Hinkhe tabuk to chwng nokhorkha, hinkhe mwtai bus tongmani norokno kisa je phunuk manjak ang bo phunukha. Hello friends, hinkhe tini video o jorong sinai, hinkhe video bo belai lokha hai da, hinkhe next video malai sino. Hinkhe onek leng sukha, dipor khiring khiring thangwi aro him phaimani je khaimani, abagwi next video malai sino. Tata.